Nkora TV, Nkora TV. All aboard! Yo, yes. Ntitubageza kure. Murahagije. Murahagije mabuja, murahagije. Tunashukuru Yego, Mungu. tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kabisa. Yego. Tena banani wazazi wako mwasalimie. Eh, laidi. Laidi ni mukali kabisa. Ni mukali kabisa. Yego. Eh, ni mzuri. Ya. Sasa tunaenda. Sasa mbona wewe unakosa kanzu? Ah, mimi niko mwanafunzi sasa hivi. Eh, Ni mwanafunzi. sindatora inuze kanzu. Yego. Sasa kwa turamukira kano konye mabuja. Yego. Yego cyane musigare. Sawa. Yego, musigare musigare. Urugendo rwiza. Eh. Alaki wabariki. Mtoto gusenga. Aba Mungu ababariki. Mungu ababariki. Mengano mu nzu ndakese. Nigigiza amezi. Uzi n'amakuru nje nk'ukuntu ndiye gusa aka kanzu nk'nyine nambaye mbonye umengana igaco mpava ndagakura. Ji style yego ndaki. Ntituraheza N'ibisusu byabaye binini. Sinakubwiye peti yawe isi tiyacu harimo amizirima gusa urumva. Ahubwo tuje n'ahantu. Ntituraheza kurya gusa. Tuje n'ahantu. Tugende kwa shehe naho. Shehe. None. Shamwe ngarakaza mugamba. Kamubwire urya barateka umuceri peti yangu ubwoko bwinshi. Sawa tugende. Gusa ntihajya hepfo ariko tugende gusa. Ci. Ndagukwege peti yangu tugende nyarutsa. Nka kera nkiciye nuko ari kwirayidi ibirato nagenda ndabitwaye. Gahunda kuze. Ibirato ibi. Muga akatugasige. Oya peti ni kwirayidi ntitwakora ibirato. Na arayo Imana ibiduhaye. ndaki. Ni vitu vyapa tu baba. Okay. Sawa sawa. Eh bana, nataka tuonane kesho. Ukipata muda nataka tuonane. Sawa. Tani kwashi. Hirya nemaze ndabikariye. Icyayi. Mbe tumuramutsa gute? Hagiye nk'igihe tugikora bara abagore nta giswahili bari bazi. Ahantu ho kwa shehe mbe tuvuga gute? Jambo hatu jambo. Oya suko. Vuga ati barakatara yidi. Suku. Tunasema hivi. Jambo shehe. Okay. Oya. Bavuga ati Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh. Oya, shehe na wacha wa alaikum salam. Nacho tuvuga ati barakatara yidi. Ashobora kuja kujirani. Yego. Nyamka. All aboard! Bibi. Bibi. Eh bana, fanya haraka. Fanya haraka. Shehe. Alaikum salam. Assalamu alaikum. Eh, wala katalaidi. Eh. Assalamu alaikum bila katla. Assalamu alaikum. Eh, Eh. inshallah. Kwa katla. Mko sawa? Eh, tuko sawa. Ah, Eh. Tunashukuru Mungu kabisa, tunashukuru Eh. Allah. Tunashukuru Mungu. Allahu akbar. mnataka nini? Lakini tunataka laidi. Nice. Basi. Chakula. Eh. Tunataka chakula. Cha laidi. Chakula cha laidi. Okay. Hapo ni sawa. Eh. Nzara yetu kisheshe. Msubiri kidogo. Mwambie watesi. Watuletee. Sawa, munisubiri. Tusubiri. Jewe nakubwiye ntabwo mvuga ibintu bitabaho. Wala kata laidi. Urakata laidi hamwe urava twimana. Inshallah Ivyo katula. Ivyo bintu ngo sharapu, ivyo byose rapu ni mu Congereza. Umubwiye ngo hora. Okay. Mura Barundi? Turabarundi. Tuko Barundi. Gusa nyene Kiswahili ki Tunakisema sema, eh. Ki na du shinda sana. Kiswahili tunakisema sema lakini tuna majambo yanayochanganya mwigichwa wa rahi. Inshallah tutakijua. Musanzwe muri Abayisilamu? Twebwe. Turamizirima gusa urashara umunyeshuri urabona n'ikanzu yambaye. Ndabona yambaye ikanzu y'abagore. Oya, si y'abagore. Baramushoneshereje. Okay. Uracyari umunyeshuri. Mu idini wanyu niho barabikora. Ibi Bacamanza bakabasonera. Oya urumva yashatse kuberwa kubera ngo nanje abigwe nkaje nambaye ikanzu. Kugira ntimwongeke ko ntari we. Cyari umunyeshuri. Sawa. Hama indya ziriho. Tuvuye kuvugana hariya bavuze nti indya barazironka kandi indya murafungura zikwiye ariko ngo mumende babaza. Mwe ntimurajya ku mitondo. Oya ntiturajya no kuri shehe ni kuri twe ntiturajya. Yahire. Ntiturantama. Turajya kwe. Ntiturantama. Jewe urazi reko ukuntu meze. Iyo muranzi ko ndi umushehe. Mutavugishije ukuri. Je ndabakorera ko nk'umuntu w'umushehe. Mwebwe kuva mu gitondo ntimurajya. Tumaze kurya rimwe. Rimwe gusa. Mugabo mwaramuhariye ko mwaramuvuze ngo ntimurajye. Oya twariye. Oya twariye rimwe gusa none okay tunze inya. N'utuntu nyene baduhaye vyari zigire bifata mu nda gusa. Tunze inya. Okay. Ngana n'akanyegeri. Mumva mwari muje kongereza kugira mukwize. Urabona shehe. Ona ku Mwalamu Waislamu wakona upendo barafise urukundo. Ni ndiyo sababu tulikuya hapa kugira ngo twerekane urukundo. Namwe twereke urundi. Okay. Sawa. Jewe rero nk'abayisilamu iyo ndababonye muranizera. Ngomba ndababaze ikibazo kimwe. Kandi mukagitora muca mugira nte ca ndababwira babahe umuceri murira ha. None shehe. None Nuko tuzi ko mu Waislamu ira idini ne barinda kubaza ibibazo. Ndababaza ikibazo. Muvuge ko munyishura canke mutanyishura kugira nimba mutanyishura muce mugende. Nimba munyishura mumarire ndakibabaza hanyuma mugirene. Tutakujibu. Hari ico umuceri ico turagitora Tutakujibu. Aho ni sawa. Gusa ntitubaze ibigoye. Tuca munyeshuri. Umuyisilamu ni iki? Isilamu kuko bamwe muri abanyeshure Muhungu. Akarato kachafu. Uri umunyeshuri. Ndi umunyeshuri. Nawe wowe warahejeje urabona bavuze ko wahejeje ngira n'igitabo waragisomye. Ashobora yarasomye barua pepe. Okay. Ngira rero umuyisilamu ni iki? Umuyisilamu. Aramenye mugi vya gusa aho mugeze hose mubesha ngo turabayisilamu. Shehe. Oya, nitwe je bya gusa. Reka turamizirima n'ubundi. None ishuri ico kibazo umuyisilamu ni iki? Umuyisilamu. Nzureke urazi kuri umunyeshuri. Kumahava y'ishuri utazi kutugira umuceri. Numva biro. Umumizirima amambo umuyisilamu. Umuyisilamu n'umushe. Wowe nkawe nturiwe rero ko utari umushe. Wewe ko utari umushe nturiwe. Gusa ngomba kuza umushe. Umuyisilamu ni kuvuga ni umuntu w'umu mizirima. Mizirima. Umva n'umunyeshuri araciga ariko. Mu mizirima. Umuyisilamu mizirima. Ndashibuse. Nico nyene shehe nukure nico nyene. Ego. Mbiriza rero. Ikibazo kirabananiye. Kandi kuba kibananiye. Nakuvuga ngo twumvikanye. Mu gitoye umuceri barabaha. Kibananiye umuceri ntawe uhari. Kubera mwebwe mwikika mubiza ubu wari wambaye impuzu neza abantu bose bakubonye mu nzira ngo uri umuyisilamu. Uca wisiga na bigene urabona? Bijya biraboneka. Uca wisiga bigene ngo nene ndavuga ko ndi umuyisilamu. Jewe rero nta muceri mpa abantu babesha. Uranyumva? Nta muceri mpa abantu babesha. Mba mu maso. Mba mu maso. Nta muceri uhari w'abantu bigira abayisilamu. Nta byagusa. Nta byagusa bigihari. Ibyagusa twarabihevye nta byagusa bigihari. Mba mu maso. None shehe je sinagitoye. Wowe wavuze ngo umuyisilamu ni mu mizirima. Mizirima. Genda cyakunaniye. Nawe uvuga ngo umuyisilamu ni iki? Niba abantu bafise urukundo. Okay. Umuyisilamu afise urukundo, nivyo. Wewe wari unagerageje, mugabo rero cakunaniye sico. Sawa shehe, nawe kitubwira umwisilamu ni iki? Ndakibabwira muce muca ahandi hantu kukivuga. Oya aye, kitubwire nawe twumve kukizi. Okay, mva mu maso rero. Oya shehe, manze kitubwire, manze kitubwire. Erega usanga aho Ndavuga bafungura imbwa barya. Muhungu, reka gukina, je ndatinya imbwa. Oya, Kandi batunze imbwa yitwa manze- Kivwatu. manze ndashaka itubwire. Batunze imbwa yitwa Kivwatu, nimba atavyuze je ndabizi. Ushaka woza tukagenda. Ndabizi mugabo kivwa tu navyo ndabona. Uranyesha umutwe. Oya aye shehe. Ugururira imbwa. None shehe, kirakunaniye no kuri shehe? Mva mu maso. Shehe, kirakunaniye kuri? Mvuze nti mva mu maso, uje gushwana. Nibyo bizigira uravyiriye. Ahubwo abagirinda ndende nk'icyo ntarabona. Umuyisilamu kibananiye, ubona abayisilamu barabibonye irayidi igeze buba buhiye, arazi ngo niwanje burahiye ngo ashashike akoramo. Nkora TV, Nkora TV.